sililo manongi macang ofie rosa mai sarona faali mai le macang ofie ole atua orona la lelei Tangia mai ai olona lofa Oe ole fetu pupula Sulungi ai lo ola ilepo Lili ole vanu Wasili lo manongi matang ofie Rosa mai sarona Maali mai le matang ofie ole atua Olona la lelei Watangia mai ai olona lofa Oe ole fetu pupula Lungi ai lo ola ilepo Tai tai mai a te au So se me au te alu pe amo oe E tuku atu la utaleni Tanga ina mo lau ngā luenga Ko wali ie ua ofianga lue Lo uola ngā whiawhāau ngā ina mo oe Whaau ngā mo oe Oe ole fetu popola Sulungi ai lo wala ilepo Tai tai mai a te au Ai so se me au te alu pe amo oe E tupu atu la o taleni Whaau ngā ina mo lau ngā luenga No wari i e ua ofia ngā lue No uola ngā whiawhāau ngā ina mo oe Whaau ngā mo oe Oe ole fetu popula Sulungi ai lo uola ilepo Whātaita mai nei vaenga o le uli mātou mau e lo lofa mana wanga nei la ei oi le viinga ma pale oi le viinga. Mātou whātai atu i lau tu eita inga le nei vaenga o le aso. Mātou te talo i lau fio. Iai au whamneanga i lunga o lau ainga lo mātou tu mai penga sa whaelanga. Aleluia le ngata foi lo lau bekalisia mai peresepa i ti peria. Tai mātou le au la vea ma le au Whawheiloa i o lau fio mlo au malos. E umea umai lovi ingal por kalame ai mainu. Ia le manui o lau fio no Yesu. Amene, amene, amene. Praise God. Whatalofa. Whatalofa tu le aingo le whato tua. Hallelujah. Skip. Hallelujah, tamatene, ladies and gentlemen, boys and girls, hallelujah. A o tato ye le nei vaenga o le aso le tato polo kalame pos vaenga foi. Hallelujah, lau polo kalame ai mainu e mamma o le ala fatalo hatu so tato aingo anga e mai lunga o pinga tawa ilangi anga lei anga lofa ia malor tini le mai matan. Ia po o Palmerston North,
Aleluia, vi ele tua fa tai mo fa talofa. Vi ele li fa talofa to foi, praise God. Muli anga dole sa muli anga ia mo ka muta mula tufunga fa inga sal malama itono sala ilua talofa lava vi ele li. Ia so tuaile ama fatalofa tu aleluia tuatanga loa fui maono talofa vi ele ili vaenga uli lo fionga nga aftasi ia vi ele. Praise God in that umbu fatasi mai fa mori angale atua malo fo pa vi ele angale ya tu le atua fa mori Josephine Maria Hunt aleluia moniki Mika to ala talofa ia ngale lele ima ia mau pele oli marifia nei vai ngole aso ia aso ngofua nei asai tono America Samoa talofa to fo ile hafiong pa ia le to tono America Samoa mtutuila America ma Hawaii ia fa mu atu le tua o favor si o tato nai tu atu lo tato atu no ia haleluia ia po ole tafa foi America Samoa male tu isae family atu le tua family foi America ma Hawaii a oiai ile fa longo ia male mai tawina ia ma ai mainu I family anga le tua ile tafe mai ole nganga pa ia haleluia I fata faita ulanga tai tasi family atu le tua nei au oli ia utato mos fa siringa malosi mase ia amatalia foi pole to e fa wino tato por klam le vai aso fa taila talo telen temi o le vai aso sa misia tu tato por klam ai mainu ia o te fa tai mo la talo ona sa ba o foltino I mai I o flua ia o me nei temi ia fa tai o lo le anga le o le fa malo longa le tua ia ai la va fa mani anga le tua fa tai ia fa talo fa sengo ai mainu na fa talo fa tu ai tamale mai I oi taranaki ia vi ia le anga le tua ia tato sili mua e to vai tato polo kalame aleluia o ai ana upuia a o ai fo ina fai iai o ai ana upuia a o ai fo ina fai iai tuli mai sesi e batu le tau tuli mai se abatu le vai le fango vai le topu o tangata tauna oti o tau tau te le tau si le le tau topu sau se abatu sa le vau moa au talofa lau o ai e ona ia upu o ai na fai iai ia o fate lea tu fo I le tato space e tauna ma waina Itali mana ia a sau se avatu le vai le ortupu sau avatu le tau tangata tauna oti o tau latu tangata e fasioti lo tau tupu a wale fasioti ona wina ona tangata fa'u o mai le tua o ai e ana ia upu a o ai foi na fai iai mana ia ele si foi tauna e whapea mai ele tusia kolonitu mana ia foi fe vai inga mamisa anga e whai to tonu o ekalesia bo o ilona e ini misa ia te utomo fe vai inga e ta tauna tutupu ia mea se ia whaalia ai le tangata whaamaoni o upu ia e fe tau I tonu ala ia I talale Josephine Maria Hunt maletali tavita ile autau wa saulo malo I ia lele praise God mai tala tu sia kolonito mua kolonito alunta upu mua kolonito alunta upu se fulu maletasi alun fa upu suma le iba la fa pe mai ai e tauna fio o ia te utofe vai inga tauna tupu misa ia te kongo le ainga kongo fel me ia kokopo e misa ko fa fa ngaluenga se I loa po ai le tangata wha maoni lai ai.
ia se tatou muli tatou lopo ai tangata whamaoni o la wale ia to lua a. Sau se avatu le tau. Sau se avatu le whangu vai o le tupu. Tangata tauna oti o tau. Ta latu tangata whasioti lo tau taitai. Ia ngai kou ke momoe. Ava ai atu nei tau mai ma tau solo whanua. Vai atu wa ai tau tau ma tau taso na latu warta ngatari sau mar whangu vai sau mar tau. Latu tangata whasioti tau tupu. Wala bea i ele atua. O ai. Tasik tatou tali le uanga i mai. O ai tangata ana i au. O ai na whai i ai. Ai mainu. E mama o le ala. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Malo fopa upo tavita na fai ile tu tawa saulo. Lua tatou tali Josephine tavita ile au tawa saulo. Malo fou upua tavita e fai ile au tawa saulo. Tuk muripola talofa muripola vi eleli ai mainu e mamao le ala lau polo kalame ile auli ma le auli ia wafo i vai enga ma vai tau mafatanga Samoa mai sangote e Samuelu talofa mercy hallelujah mercy vai sangote Samuelu ia talofa malo le soifua nei vai enga o le aso hallelujah. Se foi vai enga to falonga upo le atua ile taimi ma le taimi a uli taitasi ia foi America Samoa fisosoni ani i male upu na le atua na e falonga afe mata sa kai o le malu talofa vi ia le nei vai enga le aso sa e falo fonga foi le upo le atua na nafi ia foi le la unga to forsa ia le wala unga to le nei afi hallelujah. Fatalo ato i lau sunga i le whaifi au titolu aiwa. Ia. Mabaia lau sunga le au una le atua. Ia. Praise God tato fisili wa iai ni vaenga le asu. Ia. Walua tato utali wa iai. Sau si. Tale. Sau se watu rufang vai o tup. Ma watu martau. Tangata taun feoti au tau. Taun na hoti au tau. Tau tele au ma ko kele kau kua lei. Na lato tangata fasioti lo tau tupu. A ole atua na la veai. Oka. Vi iale li oka le au le lei. O ai ona ia upu. O ai ana ia upu. O ai e fai iai, o ai le tupu le ioi. Sole, ke ofu a kai karingi au kau kua, pe a fai ala kuaraka ka mai le kao. Sole, mea fai. Tolu wafe tangata lai momoi o. Tolu wafe. A fai pe fia ni pale le tupu alu a kuaraka ngaka o le atua au mai, Oka talofa tema. Talofa sa mai tai ya. Subaya mai. Ya. Faortane liu vi eleli. Praise God. Ya faaftai le aingo le atua talo, ya mo le malosi. Ya faaftai fa malolonga le atua. Praise God. Pena o failo atu. O mea nei e loa aile mea ta ua whaatanga ele atua misa e whai tonu a inga, to tonu o nuu, to tonu o wharawhai ngā ruenga, to tonu o le kalesia. God allow misa
Yoi, praise God. Fighting, hallelujah. Ya upu e tau na fai felafa e se iloa le tangata wha maoni lai tutonu. La tal noa mai el tusia. Mua le kolonito mta upu e sunga tasi fai upu sulu valus fuluiva. Mua uiloa na yei maa seinga na i tutonu ya te oe. Ia, whaftai te maa, wa misia lava yaso ona o. Wale o lava le maa losi a, i wa tau fu ina mausi na wha maa lolonga, ia vi ia le ali, praise God. Melanie tani elu, se walunga, talofa, praise God. Nge e ungasa, nge e o ji ungasa, titolo iwa, maa lo, vi ia le ali, praise God. To umulpola, ia vi ia le atua. Wa lua tatou tari o upu ai a o ai e fai i ai. O upu ai a o ai e fai i ai. Ni ia le atua. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God, praise God. Glory, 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 glory. Hallelujah. Ia, ole umor tali o tātou fisili, ia. Ewa, tele tātou tangata ele o tele tātou tali. Aua tali tātou fisili. Tā vita ia saulo malana au tau. Whaaftai titou, whaaftai le. Au auna. Ia, whaatalo whātou fo ile angelo tau. Se e mailo na sāu te iloa po whaise maluta au. Ia, ia le li. Ia anga leilele i mo polo kalame whaawa wala nei wa yaso, male nei yaso. O upu ia na alanga i tā vita, ina walatu tā vita. Lai mo moe le awaenga, tu wa tā vita e lunga le maunga. Ma ole o tā vita mara tangata o apisai, o maile o apisai tā vita, o uma upu. Ua uma upu a ka ai fala no kako usole ngi, ka ai a ngi fala. Le te me malo ia upu atita le fa pe mai ia malo fopa a upu atavita fai ile au tau a saulo a ile tu tau a saulo fa mai apisaita ko mai o ke tutu ia kasi a ele lu e pa ma ura palpala ko mai tavita o se o na tama se luia se kamangia ko fa finge se ese fa vesi. Ia papea mai loa ia latu pel visili na le latu wala au mai o tangata o ia na upunei sau seise avatu le whanguvai sau seise avatu le tau o le tau taijai o tangata tau na hoti o tau kou le whaamaongi le kau kua le lei e au ma le lei ngā moe tau na feoti o tau o wātou te le au na le lei lo tau. Me ia le ali. Aia. Alae. Tau se wātou. Lea na. O tali mai eli tātou ainga. Ia mi ia le atua. Tā lofa lau sungare fo ma i le manu. Hallelujah. Vi ia le atua le vaenga ole. Ole aso malo foi so i fu ele ainga mai neibia ni ele atua lowi or orairo ia talofa ni ele li io e o maua tali mai apisai mai o te tutu ia tasia vita o tauele maua i se mele lei tā vita le toa i le au tau a saulo pala ai sa ia malo sa o le tali maua le tali e se le manai o le tali vi ia le ali vi ia le atua praise God hallelujah manai le tali o le tali a tā vita o le upuna wala au mai tā vita o tū mai lunga le maunga e whai loa mai au tau wa saulo o le makua ka ngaka le anga. Kau kua pa o, kau kua mo moe.
Kau kuanga o vi inga me o e atu lo la tu mar cha. Na o vi inga me o fai. Ai le o e tautua ma le whamaoni. Ia o amai lau tautua. Au ngā le atua, au ngā ai le ngā ruenga le atua, I tātou uma le au whai ngā ruenga, I tātou le au lotu, I tātou tono whare whai ngā ruenga. Ia wae. Hallelujah. Ia o e au na le lei lo boss. Hallelujah. Ia o le mana onga na. O le mana onga ia vai steini le whamai le whato a whiala. Ia sa o langa e. Ia vi ia le atua ai o tangi se ua fine le no sausion to ngane. Vi ia le atua. Ia. Praise God. Eselemana ia. Eselemana le tato ubaba. Ia tu I whamanu yanga. Ale atua I lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Ia le li. Ele lei le atua e. Sili sili la vai ai meu. Praise God. O leisi a tato fisili. O leisi a tato fisili. Praise God. O fele ule ua whaonga ina I le neiva I tau e ingoa o kate. O aile ingoa o kate I ona po mabae. O aile ingoa o kate I ona po ua mabae. I ona po mabae. O aile ingoa o kate sia pa ia talofa. Ia leli. O aile ingoa o kate I ona po mabae. Lea o inoa nei inei ona po o ailo na ingoa. O ingoa inei ona po ia kate te ingoa le a ai. Sala me I seu talofa. Ia. Kate. Iona po nei. A o ailo na ingoa yaso ua mabae. Ia lewa talanoa mai ia Josephine. Mai tali mua Asia Maina. Ia, oi lovo ia tele wa alfa Samoa tātou a. Alfa Samoa ka kou ese ata kate po tate ia vape. Ia po take a, ia take po kate ia. Leika ftai. A oailo na ingoa yaso ua mabae. Ia po teki a. Ia mana ia le ta o mai teine le ia saola le tau fa le saola ta no fio tatou wa ia take o ailo na ingoa yaso ua mavai teki o atake ia leo telebetema ia asiaiti ia hallelujah. Fa mautu asiaiti ia fa aftai lua tatou tali tolu tatou tali fa tatou tali haleluya ai mai nu e mamao le ala saul sam ngana Samoa saul ngana Britania fatalo fatu lau ona le tua fatalo fatu ile le uso au ona haleluya ie timangeo talofa good morning good afternoon good evening hallelujah. Yeah, God bless. Ni ialeli mawal nei maftanga fia malau sunga ni ialeli lof tele atu malau sunga taitai le tu atu le aingo le fato tua. Hallelujah. Praise God. Le kape hallelujah akape ministry ya talofa vi ialeli. Ya waile ngo kate potate ia Iona po ua mavai.
Haleluya. Toi tasi stato tali ai maino e mamao le ala. Praise God. Po teki le ngana Britania o ile ngo teki ona po o mavae. Fatonu tofa, talofa le ai ngol fatotu alia au. I aleli. Toi tasi stato tali. Toi tasi stato tali au mai. Hallelujah. Ia leo tali mai steine o malu o Antolia. Ia ua tali tatou sili. Leu sau tatou tali le tasi len fata tali atu ai. Tali tatou sili o Asia Minor po Asiaiti. O le ngoanga o kate iona po mabae. Le ia i tonu ia Asiaiti ia inu o Efeso Semurana. Ia Tuatira. Ia Filadelfia Sarataisa. Lao te kaia i fo i male nu ule i inu o Kalatia. Haleluya i teipe manu uma i tele na. Ia ole nu na. Haleluya. Asia Minor Asiaiti Antolia ia waftai tamai tai fo mai. Ua tali la tatou fisili. Ai mainu. E mamao le ala. Praise God. Praise God. O ai le ulu mua o le manu fe ai. E fitu ulu o le manu fe ai. O le asau sa iliane o le asau vava yen. O ai le ulu mua o le manu fe ai. Patalo watu. Ile ona le tua mai la mua. Tu fo mai ava talofa. Vi eleli. E alo so ona vi eleli. Praise God. O ai le ulu mua o le manu fe ai. E fitu ulu o le manu fe ai. Ia o le ulu mua. Le fia mau atu a. Le o tali mai ia Tamalaumua. Ai Kupito. Tali mai teine mai ma Manukau. City of Manukau. Manukau Mall. Ai Kupito. Hallelujah. Taimul fatalofa lau sunga. Vi ialeli. Praise God. Wai le ulu mua. Ole manu fe ai. O ulu ole manu fe ai o ulu ole mai tau fo e ai e tangata a pe o nuu ia sa polonga ai mo lato faia meleanga ia Israel a mata taita ina mai ai Israel se ia o a ile taimi lela kako o watato o mai ai mo o fo ia te tato o fa sa wa mai ai le manu fe ai ia e tu o ilo tonu ma lo fa totua poi fatu talofa nise ka frost alofa Marita Crichton malole tapwa malo foile fengaloto nei hallelujah hallelujah nai fa pe maltus pa iam tau pe sumal tolwal tusia so lua martusia sumal tolwa a falinga o vai man fe ai wa sa mai sami fitu ona ulu se fulu ona nifo. Fitu ona ulu se fulu ona nifo. Ia praise God ele o saula le mai tau ngata i ulu ia le manu fe ia tu foi ngata malana ulu a onu ia sa fa apolonga ina mo lato fa sawa ile nu ole to ile atali ole to ta ole atali ole to till now
lea e whasa wātangata. Hallelujah. Wa tātou iloa, wale o toi umi se taimi. Wale o toi ai, wa tātou wa ai, wa taunu umea umalawa. Praise God. Hallelujah. Isako Junior, whiangai tā lofa. Whātonu tofa, ai kupito. Lua tātou tali wasau. Tali mai Wellington ia male tali lea wa angai mai whātonu tofa, ai kupito. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Tu tasi tātou tali. Tu tasi tātou tali, lua tātou tali, tusa le tali e lua. Hallelujah, ai mainu e mamao le ala. A polongia fia palangi to filau mueloa. Ia ta lofa. Praise God. Ia, o le watali li tātou fsili, wala mai atali ia mai tātou fsili, mano le tali, ia mano fai mea onga. Pe antatatan noa, o e fitu ulu o le manu fe ai lele mta au kwesu martolu o le tusi ang a whaalinga, vi ia le li, praise God. O le o ulu la o le manu fe ai, o tangata ia po nuu ia po malo ia na anga leanga, fau vale, o lato whaaleanga ina Israelu, tau whai e fasioti Israelu, a o tupu mai Israelu se ia o le nei vai tau le o fa lo ia te wa fiu tangata e fasioti wa fiu malo e fasioti. Hallelujah. A wa tiri tupu ele malo. Amen. Ele ngata ina tupu le malo a wa tupu ele malosi. Wa tupu ele ba ai atu le mata utia. Hallelujah. Ai se alanga la to te loa. A o lato te tofo ile ali ile mai awa e te tofo ile ali I loba tua. Amini. Talana toi fa manatu lambai e Yesu ya satani ua sia awa e te tofo ile ali I loba tua. Ile ali altai malofo paa ai kupito. O le nu mua la le po le nifo mua po le ulu mua le manu fe ai. Ina wai loa mai meta o e peru matangata ai kupito whanau mai ya e peru sau ya na kori sau ya tara sau I. Ile awali ia, hallelujah, ya Abrahamo, len whapea mai le atua ya Abrahamo, le la ufayatu ia atu ia e loa, ai le iba ai Abrahamo isana whanau, ai whai mai le atua ya Abrahamo, e no nofo lau whanau I le nu ese. Le tusia kenese na tala no mai, e no nofo lau whanau, e posese lau whanau le ele, e mai le mai tafe ai kupito e o ile vai tafe o Eufirate, ile vai tafe tele o Eufirate. Sawa mai saute I Afrika a e akuilunga I Asia, e taui ori tua oi. Hallelujah, praise God. Asia iti e tafe mai le Eufirate. Sau palasi mai lalo ile awitio o Persia. E tau inare me tau o Israel. O lea tuana tau ore me lea. O lea tuana whaailoa ila na au na Abrahamo. Hallelujah. O ela e te matau ile atua. O e te whaaloma le upo le atua. O e te malamalama le upo le atua. Meo lotu tupu le nei vai tau. Whai mai le atua ya Abrahamo. Hallelujah. Ya e loa mata upa suma lima tusia kenese. A olona whai upa sfuruma le valu. Ia eva ai e afua mai le mai tafe o ai kupito o le mai tafe naila. Sawa pe atua I lalo myself
Aluatu ai Asiaiti alatu tau le Middle East tau ilunga ilea. Tau ilunga le mela whaalama ne ele Eufirate. O mea ngā e nono fwai lau whanau. O le tua oinao o le nuulea o Israel e nono fwai lau whanau. Wa ele ise akari. E matau tia a. Keneses fulma lima fai wasumal malu whaktai jema. Ioi. Ai vai ai, ai vai le o inana tau ye le tu ai le iai se ata li o Abraham. Hallelujah. Maletala. Hallelujah. Praise God. O ta e ke sawa o ya o inai ta ti ai. E iai nu ui o sa ye puse o sa hivi o sa kerise o sa ia malesaka na sa amori. Masa amoni nga onu umana ina ele na fai wale mata upu nais furma le lima ole ai le iai se afa naua apero amo na ala na fai ai apero amo ile atu sole o ila sa ufana ele se fa nga o ila fai ma yangamia ai fa mai le atu ya apero amo o lo tawi e matua tele lava. Hallelujah. O lo tawi ia le history al tus pa ia la fai maile tua ile amatanga pata una sulima o lo tawi e matua tele o lo talita. In other words o lo malu o lo paolo o mea umeta o ange me wa kupu mai o umar fa maile tua ya Abraham o lo talita Israel. O oe wata ua oe ole Israelu whaale a nganga ole atali ma le a fine ole atua wa nofo maua ile a fionga le atua. Hallelujah. I o louta maha o le tato ta maha. Hallelujah. Wana whae loa mea sisi nifo mua mua la lea. Hallelujah. O aikupito le nuu mua langa na whae ia wa tato ilo aifo i fai maile atua ia e loa ile aso nei Abrahamo fai upa sumartoru sul fa sul lima na elwa nei tala ia e loa ile aso nei e no nofo lau fa nau ile nu ese wa vai be ave ile atua la fa ga we abaka we fa penga oe e ke soifua mai ma o wola mai ele ai se malo si ate tato e a ka ke vai de ka ko ke so ga o ioi Tuma kwelele anga hoia kwele me bale ainga ia fa penga sa tato wola pala maola ia fa mawalunga apena ia leli ole nu esel na sa tato no sa ile nganga fa sala veio ka ko kai mi fa taile tua wana taite mai lo soifua mo wola wa tato ile mawalunga male matautia male sisili ese ole tua. Praise God. Ia o fasila of oile ngoa fale tuspa ia ole nuulea Iran le tau nei ma Persia le tau nei ma Israel o oile ngoa hallelujah iona po wa mabai o Iran ole nuulea tuspa ia Iran le wata ua nei iona po tato ya Iraq ia o le tato lo Iraq ia kama hula vale ia le nga le ta Afghanistan nga o ai la le ngoa o Iran iona po wa mabai ia le watala no maltini le hallelujah mai manukau mai operesia tal no mai foile au na le tua mai le laumua fetu fo Mayaba, Peresia, Josephine, Maria Hunt, Peresia, Gemma, Peresia, Mastoino Kuresa, Hia, Ia Leli, praise God. Talalele, Talofa, Suniula, Talofa, Ia Leli, Ia, o Peresia. Hallelujah. Ia le atua. O le malole o Iran.
ia leu tato vai leu fai taua mai ia ilea leu wa fai taua mai ia Israelu ai sa ole leia ole malo tonu alea haleluya eta ua o Persia haleluya me taima Persia haleluya me taima Persia ole isi nu ule sa no fo polonga ile nu ole atua pre a o Persia la olona ingoa lea o Iran ia leli mataulia la o Persia ole nu matautia lea na to mai ia le atua elo ilo au vaenga fa tu sala to o Yesu amene na to mai ia le atua le tangata mai nu ese ingoa ya kuresa o ina lea haleluya fa ilo ia o le ata le o Yesu o le tangata na fa nawi nu ese o le tangata mai nu ese Yesu o le mesa na tia ile atua haleluya ina ia aua ne iloa e fa maita ala tuspa ia mulmangu le tusia koronito mua le koronito mata upue lua fai upue valu ana se iloa e tupu pali o le neila langi se manula tau te le fasiotia le ali o le ola ana iloa e ila tou se manula tau te le fasiotia le ali o le ola. Praise God. Hallelujah. O Persia o le ata le o le nu una saua i tangata o kuresa, o le ata o kuresa, o le ata o Yesu Keriso la ta umailma ile Isaia mta upu e fas fumal fa a olona fai upu e lo sumal valu. O le leo ma moe e sau e faile malu. Hallelujah. O ia leo wana fati noa, o ia o le leo ma moe sili. Fai mai tusia Peteru pe afaali mai le leo ma moe sili. Le nana mamalo mai ai Isaia ai sau mai Persia. Le anga o Yesu na tupunga mai nu ese. Na au mai ele atua tupunga mai ya Tamara, tupunga mai ya Ruta, tupunga mai ya Raama. O le ata na ui mai nu ese. Hallelujah. Elei loa e tangata. Li ile li tato wa aile manaya. Isaia fa mailo Isaia le fasu malima na yel tala e to ita uma ye Isaia le fasu malima fasu Isaia le fasu malfa mala Isaia le fasu malima na ita uma ye e fasu malfa ita uma ye le leo mamoe mala faingo le malu hallelujah praise God ai saulo le fasu malima fa mai o lo fa pe on feta lai mai o le li ile o fa wina e ia o kuresa o le ua tofia lona lima tau ia fa to ila loina no uma o le tangata le o ai le ata o kuresa o le ata o Yesu Keriso pongi sa i Iran e le loa Iran le nofo atu i tonu hallelujah o le nofo atu i tonu hallelujah o sa i tonu po Israelu na amata mai ate ila tona faata mai le ata o Keriso o le fa o la tanga le o mai nga o kanga kakau na tanga tau bi ele o le tato silivi ia le atua hallelujah ia fa tai mo tato ainga ia ngale le ima fa manu ia le atua ia te o le nei vaenga o le oli ai mainu e mamao le ala praise God right. O ai tangata lena ia na tupu ai to sao le atua ia Israelu a tau le taua mai Jericho wa tupu le to sao le atua ia Israelu ona tangata e to tasi wana tau fai ave ese mea na tuwe yosi ai taulanga o ulua i fua o le fato anga po ulua i fua le taua e ave mole atua pangale walima te tangata ia o e lor tangata po o e mantua for tangata nei ula vale lea hallelujah ai mainu e mamao le ala praise God hallelujah
o ai tangata lima te na abea bete o le taua o to sai le atua le taua Israelu mai Jericho sa tauna o fua o urua i mea ia tauna abe i le atua o le finangalo le mo le manatu le o Yosua pangalea ua abe le tangata lima te o e tau mai fo i lima te lea ai mainu e mamao le ala praise God tema akana tai i elele fa tai mortali ai mainu mai enga ma vai tau mafatanga o tuai mal tatou tini le po a supo au mai tutuila America Samoa ai a ola ele tu ua lotu no vinga le face tan swanga le kalisia le fa to asau i foi tini o anatongia ia mo tatou vi elele ai fa tai so tatou painga tali mai fo inise ka frost ke frost akana ia ale lopo tau mo faini supo le kalesia ale metotisi i oile ilanga le metotisi lauti i to tonu o lauli America Samoa ai po pisi i awala America Samoa le sa ia haleluya au te tau mai akana le atali o kareni fatonu tofa o akana tai botali ia to just tato tali ai mainu e mamaora tau ia malo fopa akara yo akara to luana o Abramo tai tau o manuia taua martala Yosua awane ilotea se mea o le vete o le taua fo meia amel o luai fuor o le taua o luai fuor o mea uma ame ile atua faftai akana mai amaro fou ia vi ia le li tali tatou sili o akana ia na lona tamana o kareme tangi sto ino Yosua wai ne wana faia le nei mea leanga wa mafo ina fa maina mai ilantou ele o ai ia le tu ai mawane ia wa tamo akana ia le li ese lava be saunia ele atua ele se mea lilo ele falia Yosua fitu fai mua ia na wa tali mai jema Yosua fitu fai mua i tu langa uma wa oile ia na wa mawar tatou tani mo oi foi ia awa e lima te se me wa to faina po wa uma na saunia mo le atua ina ia famanuia ai le atua i sio tatou ainga ia la se me utala no mel tamama tina fa tai ma reta Crichton akana fa tai vi eleli praise God oile ulu lona lima o le manufe ai oile ulu lona lima o le manufe ai oile ulu lona lima o le manufe ai na mua ya ai kupito ia leo tali mai tema o Eleni tali mai fitu fo mayama Eleni praise God ululona lima o Eleni hallelujah
ia ole o so mai Italy le product tofa ia po fa tom tofa o ili golf course ia to ia fa to afo I ban to ina le lotu ia le praise God ni se frost o Eleni hallelujah ia watali tato ufsili le wanga mai Marita Crichton Eleni hallelujah malo fopa Eleni watali tato ufsili o Eleni ia le atua praise God le lau tato wo le ulu lona lima aile iloa la po aile ulu lona tolu watali tato ufsili Eleni o pulea to ina o Alessandra Sili se mema tautia sa fai to ina le la wilo al to ina le tasi ale ngana ile o ngase ngana e peru le ngana sengana ai kupito o le asto inga aramaika po le ala to inga tasi ale ngana tasi lava le ngana na wa o umai tangata o le memo mua le na fa au penga I te malo le ia ngana tangata e tasi le ngana Eleni ia le li praise God ya ole ulu lona lima le na ole manufe ai sa fa apolonga ina hallelujah le tato te vai mata o presuma tasi o tusia Tanielu hallelujah tusia Tanielu mta o presuma lima le afo ele ulu lona lima na ole manufe ai vi ia le atua o Tanielu tusia na o ofo ia na pulea o lae soifua o lae iaifa man yanga le atua hallelujah o toi upuana sultasi masulua tapuni tusia Tanielu o lo soifua pe Tanielu nava ai Tanielu ya papelunia nava ya me time Persia nava ai ya Eleni hallelujah ia praise God e sauta fianga o toi foi mai le ulu ta fianga o foi mai hallelujah las was soifua to ina manofo itonu o Persia hallelujah ia le utali mentema lona tolu papelonia ia malo o le ulu lona tolu le manufe ai o papelonia hallelujah le wata umai ile hallelujah le ulu lona tolu o papelonia mua ia le nu le o ai kupito ele isaula le ulu lona lua ali o le ulu lona lua na le manufe ai lona lima le o saule lima ma le mua ale mo ma le ulu lona tolu o papelonia awaila le ulu lona lua o le manufe ai Marita Crichton le fo ta mai papelonia le ulu lona tolu sao o ai la le ulu lona lua o le manufe ai ma le mo mai papelonia ia maua mai foi ia le ulu lona lima maua mai le ulu lona tolu o papelonia hallelujah praise God Asuria lona lua so le Samuel lona lua malo vi ele mua ai kupito sau Asuria ole ulu lona lua lona tolu ia lona tolu papelonia lona fa tato semana ia tato tilo ia inu sa fa polongaina ia mai mawalunga lato sawaya Israel sau lona lua o Asuria hallelujah le wo ye tema le we to fo tai malo fo papelonia lo ulu lona tolu tema le ulu lona lua hallelujah Nixola talofa niki after fo mayaba Asuria lona lua hallelujah ia o tato yaila le ulu lona lima o le ulu lona lima o Eleni ia ale la ia masaulo la martato ulu lona fa sa mo si fo sami wa sa mo le ulu lona fa ia le o sa wai tema me taima Persia le ulu lona fa le o le manufe ai vi ia le atua hallelujah
le ulu lona fa o le manufe ai o me tai ma Persia o Asuria o le ulu lona lua na le manufe ai. Praise God. Hallelujah. Ulu mua ai kupito, ulu lona lua Asuria, ulu lona tolu Papelonia, ulu lona fa o me tai ma Persia. E tu fatasi ia nu ia tu fatasi. Le la sawanga langa e tu puia to lua. Hallelujah na tu fatasi. Praise God. Langa o ye ya ufapea. Eleta la tu la fono a me tai ma Persia. E se tu la fono ia Papelonia, e se tu la fono a me tai ma Persia. E tu fatasi al to lua lea. O le taua le na faina to ilano ai Papelonia. Asuria ai kupito Asuria Papelonia me tai ma Persia e leni Roman Empire ona ngata ai lea. Hallelujah. Ona di eleli. Praise God. Mataulia la o maya Roma e ono yaya a o Roma la e lua vaenga Roma o Roman Empire. Hallelujah. Ole mena ole vaenga ono na ma revive Roman Empire le meta o revive ole toyatia e mai ai tonu o atunu uia ole vaenga na lesa wai ia ni fo yes fulu ia sauloma sawa ilo le tangata lesa wai le ono ia le atua le a mo mai tato staimi le ata o le ono ia le atua. Praise God. E pela tato o fe aula le atua. Hallelujah. Mua ia lewa fa solomai ai kupito lua ia Asuria tolu o ulu onu sa fa apolonga ina Israel Papelonia lua me tai ma Persia mataulu me tai Persia e tatauna mua tupu ia kangakale o kuresa aina ave kuresa le malo tupu ai ia tangata o tariu leana avea Danielu ile lua o leona o me tai ngalako la foa Danielu ile lua o leona. Amene. Ia leli. Ai tatauna mua tupu ai o faalo kele a e ai mafua anga na laina ave ia I ono o le vale ano nofo faatasi. Na saulole o kuresa faatali atu umalole fainga maloa tariu. Me ia ne loa kuresa o le matautia na o le atua ila uwa ai. Na uma o kuresa na uma o metai Persia metai ya tariu ai tu la ilo makuresa ai atoa lo le fitu se fulu o tausanga o polonga o le tafeanga mataulia le upo Yeremia e fitu se fulu tausanga tau teo ai na uma loa le fitu se fulu tausanga fa atu la I mailoa Fatula I mailoa le tupo o Persia o kuresa mana ave eseina loa ma ave eseloa iai ave eseloa male tafeanga e fa maoni le afionga le atua e sili ese le afionga le atua. Praise God. Taipe o tala al fine fa alele taipe al fine fo ialele Samaria fatu Yesu melantane mai le saptane e mai Yesu ono isi fa fine na istama lo sa to foi mea ai le so te ile fa fine te lo na fitu o le lo na fitu o tane ale fa fine lea na lo na fitu ile o la tanga o Yesu Keriso. Hallelujah. Le ata lea hallelujah fitu loa fitus fulo tausanga Yam kuresa tu la imai ole faola na fafo ia le nu ole atua wa mea leanga na ole tala fine lea o lona to alua lona fitu na ia maua o Yesu Keriso ai ona pa ilo ele ola tanga ia leli tia matautia ole atua ia e faftai le atua. Hallelujah. Praise God. Ile anga le lei sili ese ile anga le lei olo tato tapa au oilami. Hallelujah. Umo tato mola. Ole malolo na ono o Roma. Malolo na lima eleni. Malolo na ole ulu na ono. Ole ulu le manufe ai. O Roma. Ile temi na pulea ia Roma le lalolangi.
na yai uma me ta ua old or Roma tuai e yai Papelonia me taima Persia e yai uma uluia e lalo le baba inga Roma sai o le nu uai malo ia na lena no foi lo le Roma ma wa uma Roma yelef le vaenga na vai e Roma old Roman Empire or Roma tuai na a revive Roman Empire o lela ato ya fuat o malo umasa hallelujah le o to ya fuat isi malo malo tuaila ia sa ia Roma hallelujah e na ole ulu na ono a o ulu la ia ole malo la le revive le ato ya e atu le ala tuai ni fo se fulu mala tuai male ano no ai ole o to a vatu e Roma praise God e fa pe o Roma ya ti atua ia mau ato ilo manifo yes fulu ai tatou tele yo o nifo es fulu o nifo es fulu anga e mai tonu ole o Europa ia po o fe va ngo lo lang manisi va ngo Asia haleluya lo anga ia tuai ia nifo ia haleluya ia avele lato pule lato tela ngolango ina ai le manufe ai haleluya ia ai mulimuliane ia le tatou te va ai o le malo no faima la tu te toe faale ngai me pe o le talanta o presuma le fitu o le tusi a faalinga po mai wa lato ta o sumu e la to fine talitane ia la tato faalongolongo pe iai o anga ia tu tato polo kalame ile taimi male taimi ia anga leile atua fa munia le to ia te o nei vaenga o le aso haleluya ai mainu po kalame ia tato va ai atuai to fsili mai pe ai se fsili stemi o muamua ia tato tufa pe ele o se fairia onga ai na tato fatufa ile nganga o le li tato sa ili ia tato va ai fa atasi ile ali ina ia fa munia tu le atua ia te oile uso ia te oile tua fine ia te oe foi le au na le atua ile ngata foi le o tato tama matene tato fa longo pe haleluya wa fatanga ele atua le mele o le misa fatanga ele atua le mele o le fiainai ole su le kuri ele si ole sei fai loa le tangata moni lai totongo o le kalesia sei fai loa le tangata fa maoni le tatou te au mai le misa le asaulo ma tama fa wina ia to lua aya tuli aya ma ai le tangata fa maoni malana tu sole sausa se va kur kaole or kup sausa se va kur fambai ka uma oki o go kwa ko le au ngalele kwa ko au maleanga haleluya ne tato te e lo al tangata fa maoni no bota wa mise no wa ai tu ile loto mawala e lo ai o tangata fa maoni le tono le kare se wa saputo mai tinga ma fainga ta aya ia e tilo ale mena ave oele atua na ave le atua na nu fa ya apero amo eno no fo lau fa na wile nu ese eno no fo lau fa na wile nu ese ele ise seltala haleluya aina fai mai le tangata sai to tonu haleluya sa fa manui ai kupito male nu ese e asi mai le atua ya te auto ma ave ese o tou le mene e asi mai o ani me leanga o ani me fangata o ani me singa o ani me mata pua asa ia tulo aya taimi wa asi ai le atua ilo wolanga wa famanu ia le atua ave ese o mai lea me aya to afima le mtato wui pe fangata mati ngai me o tupu la langi nei a olo esa vali le to afima le mai le atua ia male mauti noa o mele leisi si le samuni ale tu nei afiafu haleluya lau po kalame awina atu tato po kalame muli i ole tau le lima awina atu ai tato po kalame ole tau langa afiafu samuni ale tu ai lo ainga ona o Yesu amene ma amene